Bueno, hola. Le voy a mostrar cómo se podría solucionar el problema de sonido cuando está transmitiendo con un celular, una misa o lo que sea. Bueno, primero y principal, habría que, bueno, el sacerdote, el que está hablando, tendría que tener micrófono, los músicos también, todo el mundo con micrófono y sale por los parlantes. Acá tenemos un parlante. Bueno, yo voy a tirar un temita acá, a ver. Bueno, el tema es, si yo lo bajo, bueno, cuando sale por el parlante, si está muy cerca, pero estoy confiado porque tengo fe. Fe que me acompaña, con la que venceré. lo acercamos y satura. Si lo alejamos un poco, La fe de María, la fe de Abraham, la que me levanta o podemos bajarlo y me hace gritar y cantar que tú eres más fuerte. Acerco. Que mi enfermedad mucho más fuerte. Y aunque no hayan salidas, y aunque... Esto es un búmetro digital. Todos los dispositivos de transmisión siempre tenés un control de volumen y tiene un búmetro. Entonces, de ahí es donde controlamos la saturación para que salga bien el video, no salga saturado. Bueno, acá es esto. Tendría que estar más o menos hasta acá, está bien, está aceptable. Tiene que estar en el verde. Hasta acá más o menos está aceptable. Si pasamos mucho el amarillo, ya tocando el naranja y el rojo, ya ahí está saturado. Vos a lo mejor en el celular cuando lo filmás no lo vas a sentir. Pero si vos tenés un búmetro y en el búmetro de la transmisión te sale que está demasiado saturado, deberías alejar el parlante para poder manejarlo a más o menos acá. O sea, en realidad tendría, profesionalmente es en el verde, pero un poquito más no le hace nada. Para que no, en algunos dispositivos, si está solamente en el verde, en algunos dispositivos se va a escuchar muy bajito el volumen. Entonces, hasta acá está más o menos aceptable. Si pasamos más alto del búmetro, ya empieza a saturar y se escucha mal. Cuando le subimos el volumen se escucha mal, ponemos auriculares, se va a escuchar mal. Entonces deberíamos manejar en los búmetros entre aquí y aquí más o menos el movimiento. Por ahí a veces se baja más, pero mire, vamos a ver otra vez. Ahí está la parte que yo le subí el volumen al video. Ahí lo acercamos y satura. Si lo alejamos un poco, La fe de María, la fe de Abraham, la que me levanta o podemos bajarlo. y me hace gritar y cantar. Si lo bajamos, acá baja. Acerco. Y ahí lo sube. Se sube cuando lo acerca. Y aunque no hayan salidas, y aunque me duela la vida, tú eres más fuerte. Tú eres más fuerte. Bueno, la idea de esto sería, la solución sería acercar ahí está un aceptable. parlante al celular donde está filmando. La solución sería acercar un parlante
al celular donde están filmando. El tema es que donde están los parlantes, si vos pones el celular ahí no se ve nada, se va a ver el techo, se va a ver un costado. Entonces el celular no lo pones siempre en el centro para que se vea toda la celebración. Y estás lejos del coro. Entonces, si vos acercás, están todos microfonados y salen por ese parlante. Acercás un parlantito, por más que sea mínimo, pues que es un parlante chiquitito, no hace falta que sea un gran parlante. Pero pones un parlante cerca del celular, pero no muy fuerte, para que no sature. Y ahí ya se soluciona el problemita.